herkülname, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes. Evet, burada diyor insan benliğine takıldığı ölçüde şeytana yakın, Allah'tan da uzaktır. Ben diyene hiçbir zaman Allah'a giden yolda kapılar açılmaz diyor. Ben diyene hiçbir zaman Allah'a giden yolda kapılar açılmaz. Kapıları sürekli yüzüne kapalı, arkalarında sürgülü bulur. Beyhude o kapının önünde durur. Evet, çünkü bir yerde iki tane ben olmaz. İnsanlığın iftihar tablosunun kapısının tokmağına dokunan, o kim diye ben deyince Allah Resulü çok rahatsız olur. Ben diye. Çünkü ben adeta bir davul sesi verme demektir. Davul neden ses verir? Bomboş olduğundan dolayı. Ben diyen Allah'ın o hakir mahlukları birer bomboş varlıktan başka bir şey değildir. İçi dolu olan ses vermez. Yine Mevlana'ya ait bir sözdür. İçinde bir iki tane oyuncak türünden inci mercan olan kutu hareket ettiğinizde tıkır tıkır ses verir. Fakat cevherlerle dolu kutuyu sağa da çevirseniz, sola da çevirseniz ses de vermez, sır da vermez. Dolu insanın hali. Gürültülü insanlar bomboş insanlardır. Sürekli büyük planlar takip eden, sesinin önünde hareketle yürüyen esasen, yine birisinin dediği gibi, yıldırımlar gök gürültüsünden evvel hedeflerine varırlar. Tevazu, mahviyet, hacalet, bunlar sessiz şeylerdir. Gösteriş, alayış, bunlar da gürültülü şeylerdir. Yıldırımlar gök gürültüsünden evvel hedefine ulaşır. Aksiyon öncelikli söz. Aksiyon öncelikli. O sözü de sen söyleme. Vec'alni lisane sıdkın fil ahirin. Yap yapacağını. At tohumu tarlaya. Kim onu büyütürse, timar ederse etsin. Kim hasat ederse etsin. Kim onu dövenle döverse dövsün. Kim savurursa. Ben hala eski adam. Savurma mavurma diyorum da. Yabayla mabayla veya makinalarla. Evet, kafanı bunlara takma. Yap yapacağını. Git, onu biliyorsan. Onu bilme de kendini, kendi konumunla bilmeye bağlıdır. Hadis diye rivayet edilir. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Kendini bilen, anatomik yapısıyla, fizyolojik yapısıyla ve bir de iç derinlikleriyle, vicdanıyla, latife-i Rabbaniyesiyle, hissiyle, şuuruyla, iradesiyle kendini çok iyi tahlil etmiş, analiz etmiş bir insan. Rabbisini bilir. Mefhum muhalifi şudur. Kendini bilmeyenler Rabbini de bilemez. Ne olduğunu bilmek lazım. Öyle mükemmel bir fabrika, Hazreti Pir o tabiri kullanıyor. Öyle mükemmel bir makine ki, her parçası bir diğeriyle çok ciddi bir tenasüp içindedir. Hatta bu varlık kainatla çok ciddi bir tenasüp içindedir. Bir fizikle alakalı bir arkadaşın, astrofizikle alakalı bir arkadaşın yazdığına göre en uzak sistemlerdeki varlıklar, en uzak sistemler bile yeryüzünde çok hakir görülen bu cisimle bir alakası, bir münasebeti var. Böyle bir münasebeti temin ve tesis etme sadece o işin sahibine mahsus bir şeydir.
Ama yakın daireden başlamak lazım yani. Senin yiyeceğin şeyler, ağızda o şeylerin münasebetleri, senin göreceğin şeyler, gözün o şeylerle münasebetli. Değişik tecelli dalga boyundaki şeyleri görüyorsunuz siz. İster binde 4 nispetinde olsun, ister milyonda 4 nispetinde olsun. Sana yetiyor o. Duyulan şeyler de öyle. Kulak ve değişik aynı zamanda ses dalgalar, onları görüyorsun. Kendi anatomin, kendi fizyolojin, kendi Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği diğer azaların, muazzanların diğer şeylerle münasebeti açısından kendini tahlil ettiğin zaman mutlaka ona ulaşacaksın. Onun için kutsi hadiste buyurmuş Cenab-ı Hak. Kendini bilen beni bilir. Ama şöyle bilir yani, bir yaratan vardır. Bir yaratan var. O Hünefanın boy gösterdiği dönemde, Hazreti Zeydlerin, Veraka İbni Nevfellerin boy gösterdiği dönemde bir yaratan var. Ama bir bilsek ki bizden ne istiyor? İşlerindeki bu muammayı insanlığın iftihar tablosu mesaj anahtarıyla çözmüştür. İkra bismi rabbikellezî halakla çözmüştür. Ne var ki onlardan biri o günleri, o işin nevbaharını görmeden yürüdü ruhunun ufkuna. Makamı cennet olsun diyorum ben ona. Hazreti Ömer İbni Hattab'ın amcası. Abi bilsem diyor. Bilme durumunda, konumunda olan insanların onu bilmemesi ne kadar acı. Kendini icmali, mutlaka bir yaratıcı var bakın. Şu uzuvlarınıza bakın, onların birbirleriyle münasebetlerine bakın. Nasıl mükemmel. Alexis Carrel, İnsan Bu Meçhul kitabını yazdığı zaman çok önemli bir şey imza atmıştı. Türkiye'deki Kefere-ü Fecer o gün gazetelere yazdılar. Zannediyorum 50'li yılların sonu muydu ne unutmuşum aklımda değil. Avrupalı yobaz dediler. Efendim buna Üstad Necip Fazıl küfür yobazları derdi. Küfür yobazı bir insan, öyle bir kitap, İnsan Bu Meçhul kitabı, onu okumuşsunuzdur çok Rus ile doktorlarımız. İnsan anatomisini tahlilinde bakınca o tahlilin her faslında insan la ilahe illallah der. Allah mabudu bil hak, maksudu bil istihkak. Onun eliyle olmazsa bu şeyleri izah etmek mümkün değildir. İşte böyle bir nefsini bilme, sonra vicdanını bilme, sonra içine doğanları bilme, hissi kablel vukular. Bugün biri aklından geçiyor, sabah, ikindiye doğru geliyor. Buyur izah et bunu. Bugün gece bir rüya görüyorsun, alem misale dair. Alemi berzahtan levhalar sunuluyor senin müşahedene. Gözlerin kapalı. Kapalı gözlerle değişik şeyler görüyorsun. Sabah aynıyla zuhur ediyor. Veya bir yönüyle tevili hadise vakıfsan, tevil ettiğin zaman aynıyla o şey çıkıyor. İç alemine bak. Şimdi kendini böyle icmali bildiğin zaman Rabbini bilirsin. Var bir yaratıcı dersin. Beni bilen diyor, beni arar o zaman. Biraz evvelki fasla bağlayabilirsiniz. Evet, o kim? Ne istiyor benden? Acaba daha nasıl bilebilirim ben onu? Acaba mahiyetini nasıl erebilirim? Acaba sinemi onun iştiyakıyla doldurmam, bu benim sinemin vazifesi, onun da hakkıdır. Bu sinede sadece o mütecelli olmalı. Başka her şeyi masivayı çıkarıp atmalı. Efendim, dünya ve mafihayı terk eden arif değil, arif oldur bilmeye dünya ve mafiha nedir? Dünya ve mafihayı, içindekileri sinesinden söküp atmak, sadece onunla meşbu bulunmak ve zihni onunla meşgul bulunmak sürekli. Nefsini bilen beni bilir, beni bilen beni arar diyor. O beni aramaya karşı hemen mukabelede bulunuyor. Beni arayan beni bulur diyor.
Ben onu mahrum etmem. Sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasını üven de rızasını vermez mi? Sen ona doğru aksan, o hiç seni cevapsız bırakır mı? Beni arayan beni bulur diyor. Beni bulan her arzusuna nail olur. Her arzusuna, hatta dahasına nail olur. Ve isterseniz burada sözü biraz değiştirerek ve değişik arzu ve isteklerden kurtulur. Değişik arzu ve isteklerin güdümüne girmeden, vesayetine girmeden kurtulur. Hür olur.